Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Dakeming da·alni video-de anga kni straight ka·ani video-ko ra·baenga. Expert ong·gipade ong·ade ong·ja, indiba anga an·tangni changako ka·na am·enga, an·tangni changa gita. Sakgipinrangni ka·arangko nike aro video-rangko nikemna anga changasan ong·aia. Dakeming anga angni abiko kni straight ka·na am·enga. Ka·ade bang·ade bang·aha angaba manderangkoba ka·enga, no. Ian Matrix-ni step 1-chi ka·na am·enga. Aro ia step 2 ia. Dakeming ia kenchong aro clip iako jakkalemna anga iako kni straight ka·gen. Straightener-de Iconic-niko anga breachim, mija 5000 anga breachim. Dakoba anga iako name nikjaha. On·titi saksa sakgniko ka·ani ja·manan ia on·titi maram chang·a gita dakaiaha ia. Namnikja, Philips-niko namnikbata. Iming Philips-niko ra·on ong·jokchim anga. Indin loss ong·aiaha. Namkale nikja, nikemna anga angni abiko Philips-ni straightener-chin ka·gen, angni Philips-ni straightener gitcham ian skangoni ra·gipa namkalkenga, ka·nade namkuenga, kni aro bide kni kokenoba kni rakja, nikemna anga Philips-ni straightener-chi ka·anggen. Iako nongchina. Ian bini kni. Ia, dake kokena. Kni straight ka·ade matchotaijok, ian final result ong·aijok. Niatbo knide ran·jok, namen ran·jok. Sirang notora ching·cha ching·cha dake sile nikaiaha. Na·song sile nikama nikjama, an·tangde sile nikaijok. Dakemina da·alni video-de iarangsan, sakantikon angni video-ko niani mitela.